Zan hun ṭha mi petu ei Pathien hming chu tharin inpakin um sien la. Father's Day zing hun ei hmang zo hnunga zan hun chuongkai nawk thei dinga Lalpa ṭhatna, lunginsietna le zangaina ei chunga suklanga la hang um hi ei vangnei tak zet a, Lalpa mi ditsakna a nih. Le vawizan chu vawituk khan pa hlutna tieng ei hang hril a. Vawizan ruok chu mawphurna tieng, pahai mawphurna tieng panga hang lut that nawk, hang lut lem inla ti hi ka lungrila hang um dan chu a na. Ei innghatna dingin Pathien thu Genesis bung 6 chang 8-na thu kha zuk la ngei ei tih. Genesis bung 6 chang 8. Noah ruok chun Lalpa lunginsietna chu a chang a. Lalpan a thutak ei chan senga dingin a tharin mal mi sawm pek raw seh. Noah ruok chun Lalpa lunginsietna chu a chang a. A thu hi a tlawm khawp el a, a tawi khawp el a. Amiruokchu hi thu hin thu tam deu a fun khawm a nih. Pathien lunginsietna changtu reng reng mawphurna nei lo an um ngai nawh. Rik tak mawphurna an lieng kova Lalpan an nghat ngei ngei hlak a nih. Noah chu Pathien lunginsietna a chang a. A kuoma thu hung tlung hmasa tak chu hi hi a nih. Hnuoi hi inpawng neknain a sip zo ta. Lalpan hnuoi hi a en a, se zo vawng ta. A lunginsietna changtu Noah kuoma thu hung tlung chu lawng tuk rawh ti hi a nih. Mi lo lunginsiet naw law law sien la, ṭha lem ding kha sawl um bak el a ti ding khawpin. Mi thiemhai lem chun kum 120 lai lawng a tuk an in ta. Marin Pathien lunginsietna, Lalpa ditsakna a hei chang a. A ditsakna changtu Mari kuoma thu hung tlung hmasa tak chu, inrai i ta, nau pasal nei i tih, ti hi a nih. Inrai hringnun rimsik zie le sawl um zie chu nuhai hin hre chieng hle ngei ta. Nau nei harsat zie le rinum zie khawm hre chieng hle ngei ta. Lalpa lunginsietna le ditsakna hi ringtu chunga hung tlung ta reng reng chun mawphurna bona mi siem ta ngai naw nih. Vawizana pahai hi Lalpa lunginsietna changtuhai ei na. Mawphurna lien tak el ei ni seng hin Lalpan a mi pek a. Chuleiin chun Thuvar bung 18 chang 9 kha ei tiem chun, mani sina inthladatu chu suksetu le unau an nih, a ti hiel a. Mi tinin mawphurna ei nei seng a, ei mawphurna ei sin chun ang naw seng a. Chu laia mani sina inthladahai hi suksetu Setan le an in unau pei ding a ni chun, vawizana pa tam tak el hi Setan le unau iengzam um ta ngei ta. Ei mawphurna ni si, ei mawphurna anga ngai ta lo. Ei pal zut mei mei dam a lo um el ta. America President George Washington kha President dingin an hang thlang a. USA rama danpui an hang siem zo chau kha ni bawk a. Chu mawphurna, a mawphurna a phur suok theina ding chun, vur dei laia ding ṭha ṭhuon a, USA danhai chu Pathien kuoma an hlan a nih. Chuong danhai chu Pathien kuoma an hlan a. Chuong danin a phut anga a mawphurna a phur suok theina ding chun Lalpa hma vur laia ding ṭha ṭhuon a, a ti. Ngir pum ṭhung puma, nuhmei nauhai chu thaw ro, kha thaw ro tia khik kuol ringot hi pa mawphurna ni naw. Kohran local committee khawm a rel huna hril cheu, a thaw huna thaw pei si loa ṭawng ringot hi Pathien rama mawphurtuhai chang dan ding a ni naw hrim hrim. Inhril bat ei ta, inrel bat ei ta, mani mawphurna sin ding ei rel dawk ding a nih. Chu chu mi puitling lungril put hmang a nih. George Washington-in chuonga Pathien kuoma an ram dan po po le a mawphurna hlen theina dinga lal hmaa inhlanna hun a hmang lai khan mipuiin iengtin am an ti a, "Hi ram hi Pathien ta dingin kan inhlan," an ta. An pawisahai hrim hrim khawm, "In God we trust." Pathiena ringna kan innghat ti hi an ziek a nih. Queen Victoria kha interview an nei a. British lalram, England lalram hieng lawm lawma inhausak hi a san iem a na an ti chun, Bible a chawi a. Hi hi Bible leia hausa kan ni ti chu Pathien hming inpakin um raw se. Chuleiin chun miin a mawphurna a phur suok ding chun Pathien thu anga kal chawi a ṭul a nih. Chu chu insung dawmkangna khawm a ni bawk a nih. A pakhatna kan hril lang nuom chu sungkuo hi sawrkarte a nih ti hi a nih. Sawrkar hi a lien an um a, chin an um a, a ram izir a na. Khawvela khawm sawrkar lien thlang suok an ni hlak a, top 10 ti a dam hieng hin an hung inlang pei, an hung inlang pei a, an thil neihai. Chuong chun sawrkar chin deu khawm an um a. Sungkuo khawm a lien deu um ei ta, a chin deu khawm um ei ta. Amiruokchu Kristien sungkuo, sungkuo hrim hrim hi sawrkarte chu ni reng reng a nih. Chuong lai chun ram khawm a se hrim hrim leia pasie an um a. A ram hausa si a pasie em em an um bawk a. Thuhriltu tam tak khawmin an hril rawp a. Ram hausa chu ei pansak a, Burma ram khi nih. Ana chu a enkawltu'n a zir naw tlat leiin, enkawltuhaiin an zir naw tlat leiin ram hausa an um a, an pasie em em a. An lampuihai ni sien la, a ramin an siem suok ni sien la, iengkim el a khin ruol hnung an hnawt a. Kum 1920 ei chuong kai tak khawma an ram pasiet zie khi chu a hmuhaiin an hei hril chu awi um lo rak khawp a nih. Ram hi a se hrim hrim leia pasie an um laiin hausa si, enkawltu mawphurtu'n a zir naw leia pasie em em an um angin, sungkuo khawm sum lak lutna, sinthawna inṭum naw leia pasie harsa an um laiin, sum lak lutna ṭha bawk si, hmu thei si, hrisel em em si, hmasawn thei der lo. Kum tina ruol hnung hnawt zar zar sungkuo hin um tlat. Chu chu san iem ding a ta ei ti chun, a pakhatna chun, pa takin a mawphurna a hlen naw lei dam, a thaw ding a thaw naw lei dam, a thaw naw ding a ngai poimaw lei dam a ni tlangpui hlak a nih. Pathien ditsakna changtu Noa kuoma Lalpa thu hung tlung hmasa tak chu hi hi a nih. Chang 14-na khan, "I ta dingin lawng tuk rawh. A sunga chun i nuhmei nauhai i ṭhuoi lut ding a nih. Lawng chu a paw tieng le sung tieng i char phui ding a nih," ti Pathien thu hi hung tlung a nih. I lawng tuka chun pindan i siem ding a nih. Sa chi tinreng, thil hring chi tinreng, a kawp peiin i khum ding a nih. Tuilet hmangin hi khawvel hi ka sukbo ding a nih. Chu tuipui tuilet rapthlak taka inthoka i him theina dingin, nang le i sunghai ta dingin lawng tuk rawh, ti hi ditsak ṭawngbau a taka phur suok dinga sawl um tak mawphurna a nih. Vawizana pahai hi Sungkuo tina hieng hin tlangvalin bul ei hang ṭan a, sungkuo lawng tuk tumin ṭhang ei lak a. Sungkuo lawng ei tuk theina dingin, hi va nu hi va be lang, nuhmei innei lang, sungkuo min dinpui thei a ti, tiin lawng tuk dan bul ei hang ṭan a, nupa ei hang insiem dek dek a, sungkuo lawng ei hang tuk ṭan a. Chu lawnga chun tui a lut ding a ni naw, i char phui ding a nih ti hi Noa kuoma Pathien thu a nih. Lawnga tui a lut hrim hrim chun ṭi um a nih. Kei khawm lawnga hin voi tam tak ka chuong ta a. Lawnga tui lut thei, luok dawk ngat ngat ngai khawm hin ka chuong ta a. Luok dawk naw chun lawng kha pil el ding a ni leiin pei pei naw ni. Hadam deua chuong thei khawm a ni naw. Noa lawnga chun tui a lut vei vei chun, tui fawn le tui leta a chawk buoihai ang thoin lawng sung an buoi ve ding a na. Kristien sungkuo lawng ei hang tuk dek dek a. Suolna tui, ṭhat nawna tui, depdena tui fawn chu insung lawnga chun a lut ta chun, po tienga umhai nek manin chu sungkuo lawng chu rinum lem a nih ti dingin a um tlat a nih. Chuleiin chun sandamna banga inhun, hmelmahai suksiet thei lo ding, Krista thilthawtheina Pathien thutaka char phui a ni theina dingin, pahai hin ei sungkuo, ei insunga hin khawlai hmun hmuna am a lo inawng ta a. A phui lona khawlai hmun hmuna am a um ta a. Sungkuo hi dap thar hi poimaw ka ti bek bek. Tuta ṭuma ei Father's Day program hmang ding hi kei khawm Bible khawm ka tiem nasa. Ṭawngṭai khawm ka ṭawngṭai nasa. Sungkuo khel tieng hi ka hmu thei der dal a nih Pathien thu hi. Sung tin ei sungkuo lawnga hin pindan iengzam a um a. Ieng ieng am an inleng a, tuhai hai am an chawl thei a. Noa lawnga khan sasel fa mi an chuong thei a. Thlai hna chau fahai an chuong thei a. Boruoka a vuonga vuong chi vate an chuong thei a. Thla nei ve loa ke a lawn mi le bawkin vaka fak zawng pawlhai an um kawp thei a. An sukna an um der. Vawizana pahai, ei sungkuo lawnga hin, ei lawng pindan siema hin, ei sungkuo lawng pindana hin, ieng ang mihai hai am an chawl thei a, an leng lo pawl tuhai hai am an um a. Eini ruok chu ruol pawl thiem lo ei na. Ei inpawl chur chur a, ei inhnam hma khat ei inpawl a. Ei inhnam phat phat ei indem nawk rak rak a. Ei sungkuo lawnga kuo hin mi hei chawl khawm khun sawt an chawl pei le. Naupang ri loin ruol ding an vai an ti po kei thaw a tawp zin ei kha chau ei um nawk. Chuleiin ei sungkuo lawnga inlenghai hang en ro le. Ei ngirhmuna ngir phak lohai dam an ni ve am aw ti hi inenletna dingin poimaw ka hei ti em em. Chu lawng chu a sawng hnuoi hnung tak le a lailung le a chawng chung hnung tak, sawng thuma lawng tuk ding thu hi Noa kuoma hung tlung a nih. Chu mawphurna rik tak chu Noan a phur suok a ngai a nih, a poimaw a nih. Pahai ei mawphurna indik tak sungkuo enkawlna kawnga dam, kohran enkawlna kawnga dam, mi'n a phur suok phat phat chun, chu pa zar chun kohran le sungkuo a dam hlak a nih. Vawizan hin kohranhai hang inenlet nawkna ding chu pahnina ka hril lang. Ei sungkuo ei dam kim am? Ei khawvel boruok ei hang en a hi, Lal Isu'n a hung ding tawma thil tlung ding a hrilhai laia mi, ram le ram indo an ta ti hlak chu. South China Sea inchuin sawrkar lienhaiin an thuomhnaw ṭha ṭha ralthuom an thak bum a. Ei umna ram ngei India ram khawm China border-a zani lai el khawm khan tharuma insuolna a tlung a. Ralthuom ṭha ṭha border an inphur lut zut zut a. Khing tienga Nepal-in ama ram chin bak a hung lak a, India ram a hung hneng. Pakistan tienga Kashmir tienga ei hang en lem chun POK tienga India hung kap sien bawk. India sawrkar khawma tu ngirhmun takin sawrkar pathum an hrawnpui ti dingin a um a. Inhmaw anhmawn Russia sawrkar a dawr. Fighter ṭha chi inchaw dingin. Covid-19 leia a la lak dawk thei lo France siem Rafale fighter. A bawzui ngat ngat a hmangna ding hun a tlung ta bawk si. Khaw tieng tieng khawm ei hang en a, North Korea le South Korea an inrem ta am a nei ti hlak chu bul an hang ṭan thar nawk a tu khin. Chuleiin chun hieng mep mup kara, atom bomb le nuclear puok dum dum kara, mihriem ta dinga damna ruol boruok ṭha hi um naw ding leiin ei um hi Lalpan a phal ka ring nawh. Sawrkar rambunghai bomb ṭium puok hma ngei hin Lalpan a mi dithai a lak hi chu ka ring ve tlat a nih. Chu chu Pathien thu min chuktir dan khawm a nih. Chu chu lo ni ding ni sien la vawizan hin pahai, Pathien ringsana i lo tuk i sungkuo lawng hi a him che maw? I nuhmei a him che maw? I naupa hi nauhai an him che maw ti hi ngaituo khawp tlingin ka hriet a nih. Sungkuo tam tak lem hi chu pahaiin Pathien thu taka nauhai enkawl um ta lo. Zingkar inhnu taka tho a, fa a, leng a, inhnu deua inlawi a zal nawk el. Nauhai le Pathien thu taka ho hlim rit rit, nupa Pathien thu taka ho hlim rit rit um ta lo. Ngai poimaw zawng le hril nuom zawng a dang vawng el ta. Chuleiin chun sungkuo tam tak lem hi chu aw, Kristien sungkuo nek hmangin vai rama ei ṭhalaihai a hawn hawna building chite an zu um khawm ang deu hlek a, living together kuo hi ei tam khawp elin ka hriet. Ei sungkuo hi ei dam tlang. Ei lo dam tlang naw ni chun pahaiin nauhai nuhmeihai chunga mawphurna ei nei a nih ti hi ei inman thar am? Chu chu phur suok ding chun Noa chun kum 120 a sawlum zawng takin sungkuo ta dingin damna rawng a bawl a. Eini hi ieng chen am ei ngam a? Sungkuo a dam theina dinga darkar 1 Pathien hmaa kun pei ta lo pa ieng zam um ei ti aw. Genesis bung 35-na khan Jakob hringnun chu a bei a dawng ta bek bek el a. An sungkuo lawng a him ta nawh. An sil le fenhai hrim hrim khawm Pathien thuin Israel hnam thlanghai kuoma chun an inbel dan ding silfen khawm a rawng chuong ang ning a ta, an fuol danhai khawm chuong ang ning a ta tihai po po hang en chun Jakob sungkuo inbel dan hi an thuom, an inthuomna reng renga khawm pa ditsakna changtieng kut innghatna hin ang ta naw bek bek a. Hma tieng ang fe ding hlak chun zani lai ela Levi le Simeon-in Sekem lalram an lo va run leiin pasal an lo va that ṭeu. Mi that hmang an ni, mi tieng an ta, mi dang ṭhang khawm an ta, mi hung thawng an ta, ka tlawm si a. Abraham kuoma Lalpan thu a lo tiem ta. Kanaan ram chu ka thlahaiin an hluo naw ding a ni ta, Jakob chu ṭi ta bawk. Hnung tieng hang kir ding hlak chun Laban le ramri insiem fel ta bawk. A sungkuo lawng, a insung lawng chu him ta naw vel deu vawng bawk si a. A nuhmeihai hang en a, hnam dang pathien lo ṭhung de pawl, a nauhai tuol that pawl, a thai kem nu lo zalpui pawl. E, khei Jakob insung chu sukthienghlim a ṭul an ta. An insung lawng a him ta naw ni. Genesis bung 35 chang 2-na chun, Pa ngirhmuna ngir mawphurtu tak Jakob chu khek suok ta a. A sunghai kuoma chun, nangni laia hnam dang pathienhai chu sie hmang dai unla, insukthienghlim unla, in silfenhai inthleng ro, thaw ro, Pathien kuom, Pathien hmaa kun ei tiu a, Bethel-a fe ngei ei tiu. Chutaka chun maicham ka siem ding a nih. Ka lunginzing lai po poa mi dontu, fak ding mi pe a, sil ding silfen mi petu ka Pathien hmaa maicham ka siem ding a nih. Nauhai kuoma ṭawngṭai dingin, Pathien hmaa tlulut dingin, Pathien bel dingin, Pathien maicham hnei dinga Jakobin a mawphurna hei phur suok tak el khu hi Lalpa lawmtlak maicham hring chu tling a nih. Tulai nupui papui tam tak chu i ni le, kan van khawm dingin ina lo um ro. Nauhai hi ṭhuoi tina khawm hin ei tin ta naw reng. Ni zalai zan le Inrinni zan lem khu hi chu aw, a pei po mi tlawmte inkhawm ding zan ang deu hin ei ngai ta. Nilai zan le Inrinni zan char hin Pathien Isu Krista hi ei biekina hung leng ding ni sien la chu, hmu loa thi sawng ding hi chu ei va tam awm de aw ka ti la. Chuleiin mawphurtu pahaiin ei insung lawnga harsatna suolna tuia let ta si ni chun, silfen inthlenga, thuom inthlenga maicham siem thar dingin mawphurna ei nei a nih ti hi ei hriet thar nuom um a nih. Lalhai pakhatna bung 2 chang 1-na khan ei tiem chun, chang 1 inthoka chang 4 chen, Lal David chun a naupa Solomon kuoma hieng hin a ti a nih. Leihnuoi dan angin ka fe ding an tah. Chuongchun hrat takin um la, patling takin um rawh. Pathienin dan Mosie kuoma i pekhai popo, i voi tieng le i chang tienga i petsan der naw ni chun, i dam sung nin hung hmui ngil i ta. Israel lal ṭhungpha a ṭhung ding hi mi ṭha mi dit um tlasam ngai naw ti ni. Hallelujah. Nauhai kuoma hieng ang ṭawngbau hei nei hi a va hlu em em de aw. Eini ruoi chu i ni le, homework thaw ro, tuition-a fe ro. Ei nauhai hei nawr tlut tlut a. Bible tiem le ṭawngṭaia Pathien le inpawl ding hin chu ei tur pei tak tak nawh. Eini khawm inpei lo chu. Harsatna lungngai zan thima, natna ṭium ei invoi nawna ding le ei invoi huna mi sukdamtu ding bak hin ei Pathien hi ei ko ṭha pei ta nawh. Chuleiin chun thuthlung hlui zawlneihai kuoma lo hril angin, an khum lai zawla khawm an chirin hruoi mei meiin lungril takin an mi ko naw ti ang elin, in inthawina zozai ka nghawk, in inkhawmpui ursunhai khawm a ti ang el khu khan, entu ei rama harsatna natna hung tlung a, lungril taka Pathien biekna, mi 400 500 tele inkhawm a, lam hmel hmu ding um ta lo, hlim hmel hmu ding um ta lo, formality ang mei meia Pathien biekna khu hin, ei Pathien hi ei biek rawn ta lo ta lei khu hin, ei Pathien ning an tel ni naw ni, hri chi te zuk chawk tho a. Pathien le ei inbiekna, ei inpawlna biekin mi khar pek tawp el khu hi. A mi khar pekin tak lem hman an nawm. Ei thaw dan reng reng ei hang en khawma, revival kan dong kan hlim ei ti khawma sawt pei chuong lo. Sawlum kohran, nam ran tul, thela gari Christian ang ela nam sung po tlan. A namtu khawm an nghawk, an inamhai khawm ei nghawk tho. Chuleiin chun, Israel lal ṭhungpha ṭhung ding mi ṭha mi dit um tlasam lo ding chun, Lalpa dan thu hi voi le changa petsan naw rawh. Vawisunin ei sungkuoa, ei insunga harsatna tuia let ta chun, pahai hin ieng ieng am Lalpa thu tlansan ei nei ta a ti hin en let ei tiu. Ei hlutna le ei poimawna, ei nina insang tak el midangin ai an aw thei lo ding ngirhmun khu hi ei inza thiem a ṭul a nih. Clearance Buddhison Kelan an ti kha, an ti pa khan hieng hin a hril a. Ka pain a bauin a mi hril ngai nawh. A nungchangin a min chuktir hlak an ti chu. Ei nauhai khawm ei hril a, an zawm naw, ei hril, ei hril ei ti khu. Ei nuna, ei nungchanga inchuk ding an hmu ta naw khawm ni naw nim. Kei ṭhangsain. Chuleiin voizanin kohranhai ṭhanghar thar ei ti va. A bikin pahai ṭhanghar thar ei ti va. Midang sungkuo chawkbuoitu nau hringtu ni lo dingin, nungchang le thilthawa nauhai kuoma thuhriltu ni ding hin, ei nauhaiin bawkkhupa Pathien chibai ei buk lai hmel hmu ta raw hai sien. Bible pawm puma Pathien ei pawl lai hmel dam hi ei nauhai nuhmeihan hmu kar an nghak hla ta. Chu ding chun, thil ṭha thawna kawnga ei mawphurna phur suok dingin, Lalpa ditsak kohranhai kuoma, Noa kuoma lawng tuk rawh ti ang elin, pindan tam tak nei dinga lawng a tuk ang khan, eini khawm mi tina mi le chi tina mihai chawlna tlak, patling innghatna tlak ni dingin, Lalpa mi ditsakna ei mawphurna hi thatho tak le takin ning taka phur suok ding hin Lalpan a mi ditsak a nih ti hi vawizan hin kohranhaiin ei hriet thar ei hang nuom tak zet chu a nih. Lalpan a thu tak ei hrilhai ei chan senga dingin a tharin mal mi sawm pek raw seh. Amen.